kita. Damini di batana sumurun sen saluhu naroha imana mangaramo di ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Dia makarunga saha kursiaon hatani di batani ita imana tersurat di 2 Korintus 2 ayat 1 ayat 7. Alai hupa botohok kami matuhamu akadungan asini rohani di bata naniliwan itu akahuria na di Makedonia. Ati pedi baga sa pangunjunan o hapur kurang nasida di horkon halalas di rohan nasida na sumurung aku ni sukot ni hina bagus nasida do habasa na lumumi wa tidak kodo naung dilihon nasida na sana tarpatu pansa lubita hesian guguna jalasian lomona do gugudu diapoy nasida hami jala dipangido asiniroha ima nanain gabi parsido mangurupi akan nabadiin jala kemudian sian nahu hirip pami tung diri nado dilion nasida parjulu tutuhani dungi itu hami mangihut ton lomo ni rohani di mata gabi huapo hami masih titus asal laos di ujung di tonga-tonga muna ulawan asin rohon songon naon pinuk kamuneng alai songon hasur ngamuna di nasarud di hapor siai di hata di parunatuan di nasa haringgason di pakau nang muna di hami nang songoni mahasur nga muna nang di ulaon asini rohon ima saha na hurian itu hatta na kinamolongan di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar dong pura ima sada namorat alay tarbarita do amat tanamoron ima si hulik mangging pula do dikilari ibana si goti monis alama saya hulit nang tupungan nape hulit tu gereja pe hulit bahkan pilihan nape hulit ala di sadetiki itu Roma ari nama dok ima ari parujuman nama dok ima hari kiamat jala di dok marupani lau masuk diseleksi tu surgo doho tu neraka alai diseleksi di dokma i marpani nau aka antri nalau masuk tu surgi ada ma piga alai pasma jadwal ni nomor antrian na disuku berjaga ni surgu ima diseleksi madok asa masuk nasida masuk tu surgu alai Roma amat tanah more madok dipanggil rumah nanggo pala satu nga artane dibuan nunga luji mana pasari-sari di Portibion liling bunian nasida kompromi jala di orai penjaga di sungi alai alase di igil ima amat tanah more dungi di palosma di dokma tersungguh dia maru amang ninna palosma jauh mabuan anggo pala artaki satu nga inar bani ame banggo pala bui masih hubungan din dungi di paluas mah di buana matema di huti di kuni mas sebelga ima mas boratna 50 garam 50 kilo so nama boratna di huti dia matema di bagasa guni 50 kilo omas na di buana tusugi dungi masuk maibana songon na pinu semana alai tiba-tiba diberi gimana ma disugui bah wak ngayau ini mana apa nih diberi gimana lantai dinding sudi don bangunan na disugui sudi terbuat dari emas alani Roma bana bah oto ngayau disapat to di mana ma dibulok ko di mana ma mas ne alai Roma penjaga disugui mandok mohon maaf jangan buang sampah sembarangan. Mohon sampahnya diangkat kembali. Minna marupani gari mangang uhi mebana. Pabuan mas nai disugu. Dakaso abi ibana. Dia makadunga saha porsiang aru dan daun di barite. Ternyata hamorang do mas gari sampah di balo kicang. Dangan dong dapatan ni. Alain dari ikil ima. Buharo songon gabi arta nata jadu sedde bata
bui mangurupi di bagasak kolong. Ido na binasa itu pukotu hita di 2 Korintus 20 ayat 1 ayat virtuon. Ima na di papotohon ima asin roha mangurupi. Ima na di bagasak pengunjuna doha porsuhon namasa di tonga-tonga di Jerusalem. Tidak di bagasak tupuko sa sitong na namasa di Jerusalem ima dilanda kelaparan. Ala ini di bawah si Paulus ma tu jemaat di Korintus masalah strohana babuahun dohul papumuhon terlalu mau bima rupani ima na di jalan nomor hiti si Barnabas do si Paulus. HP jemaat di Makedonia petong do sidang masalah hapugusun do di bagasak penderitaan ai nasida be ima tondo di bagasan hamolo alai nampe di bagasan hapugusun do masalah nasida abering do ima nakkaringani hapor siang do di pangurupi do nasida di butihon nasida do masai luar biasa nasida ima nakkaringani mangurup dari ayat itu ayat semua hasil menguna di nasarut hapor siang di hata di parbina Tuhan di nasaringgasun di bakal muna di hami neng somoni masuk muna di ulang asin ni rohe. Jadi luar biasa berdiakoni sosial mengubah bukan sekedar tindakan kemanusiaan mana orang ala nasin rohe, tetapi karena ada iman yang tindakan diami oleh dohot hapus siang bukan karena rasa kasihan tapi jauh dari iman ini karena Kristus yang telah memberikan iman ini di bagasan mulusnya. Solidaritas pengurupi ini dakolan sekedar orang asal-asalan. Anak itu ide nak ini ima aksi somon ngata ide nasida ima marasini roha iro anang tajalo hatani itu hatta namado di Lukas konon ayat 26 tidaklah kamu bermurah hati sama seperti Bapamu Allah bermurah hati. Nah yang para siroha mahu itu nabagas nggak bisa ada lota di tonga-tonga ni huria ima ulaon maras nirwa. Nah baru aku dia makadong sahapur siang ano nanandohon namuse ima mengapa kita harus berbagi dengan sesama. Allah kita song pamatang ni Kristus do. Tidak kula mamikir diri ta. Hidup benero di sada Korintus 10 do di Galatia masih rupan di mana bila salah satu anggota menderita semua anggota harus turut menderita. Ido alani hasadota bisa doportibio di dia ala Kristen. Dakolan secara organisasi alai kon dalam kesehatan perasaan jiwa berbagi itu adalah ujian keikhlasan kita iman masih rupan baik masih makanan pakaian masih napatu nang di sirupata nang jaka materi be ale sebagai sang doonot na iman akaingan ni masai luar biasa dohatan di kota nama doktu ita asa songan niya mata ika dharma putra doi. Orang Kristen itu adalah orang yang berhutang. Itu di mana? Bahasa di iman ini karena kita telah menerima kasih karunia dan berkat dari Tuhan. Itulah hutang kita. Bukan kepada Tuhan, tetapi hutang kepada sesama manusia. Itu. Yang telah menerima berkat wajib membaginya dengan orang lain yang membutuhkan, nah berkekurangan. Hidup beda amata ika dalam perkara ini hutang harus dibayar. Dan hutang itu tidak mungkin pernah bisa kita bayar 100% karena kita tidak mungkin dapat membayar semua berkat Tuhan. Kalau itu unang merasa merunga talian bagi kira kuda nonlem semua mata nama orang dengan ini alai ikut dohonot tado dia me bah semua bukit dia bawa pulau ayat saya tong do nak orang dobe. Itu
ita bui masih leon asa nenggol tapi dia makan usaha siang namarutang kita lau mengubi ala nunga di batali ita kolong do pasu-pasuna asa bisa ada na luar biasa dui tidak iman kengani kemampuan cuma di Makedonia kerelaan memberi nampe di bagasaka orang atau sana persejaran na Thomas Sebel ke berewutah sian jemaat Makedonia ahame dia makadongan jemaat Makedonia menjadi berkat hidup balka nampe na sederhana nampe fokus nampe menderita tapi mereka bisa menjadi berkat hidup balka mereka menjadi berkat iman natakangani bui Marcelo Leon nang di kubu nang di pabayanan dan arong alasan tak sida madok ala pugus na padua berikut tasya jemaah Makedonia nakangani rahasia huriyai menjadi berkat ahame taruh nakangani dan merasa nasida nadaponai sedina tetapi itulah karena Tuhan di batado na mga leon jadi jangan membiarkan nasida Marcelo Leon karena berprinsip orang yang percaya memberi itu Allah bukan berarti miskin tapi memberi itulah berkat oliepe dan nalagabi merpugus so oliepe dan nalagabi mamora ale dikit jang nakagani idunani halamoni di batasian huria Makedonia nama Marcelo Leon itu nama saya luar biasa itu masa hidup gabi ujadi kita belajar memberi dan belajar seperti jemaat di Makedonia mereka memberi karena mengerti itulah merupakan kasih karena Tuhan mereka memberi dengan keikhlasan dan kasih mereka memberi dengan kerelaan bukan karena paksaan mereka memberi karena melalui pengorbanan Kristus dan mereka memberi berdasarkan apa yang ada bagi mereka raidon neng bagas ingoto tadi makadonga sahapor siang asa gabi sudi kita imana kengani gabi bui pasu-pasu bangurupi sian nasa hakodong tu nak kengani modal tarubi nak kengani wah danga dong natimpa dan orang di bagasan ini nak tidak ada alai iya media makadong untuk pelibatan kita dan di balas hidup menyendiri alai hidup sosial hidup masih bukan tong tengok ma hatani di bata di bagasat tikion semenan bacahan di 2 Korintus ayat pitui nama dok dihakolongi di bata do nama sekolah mengalir atau bercumita Marcelo bercumita mengupi merbasa-basa tayong ma dan tamar pugusita dan lam memori tak mengupi supaya alami lam beradimi dan mengalir mengupi sian roha dame do rian roha ima nama siauluan asa tarcawita pasu-pasu na sian dibata mardibat gada amin maulian temariho ali Tuhan dibata marhiti hatam nabadi amin.